күп китаптар, біздің нөмірлерді қайда еткендер екен? Асяпай дәріс қадірләнген шықылды. Бізге китап оқырға болған. Нендей халма әлмәксі екен біздің кейіз қолақтарға. Burada mümüşlerin işi. Niye koyabız dedin Asyapa kelgansı? Ауыр бит әлі, өзі көтеріп те болмай. Қағында сондай ауыр деп ойламағайным. Бұл китапты кім оқыр екен? Hayırlı kez kızlar malайдар. Bey, bunlar elle baş küllü kitaplar. Dünyana sunganlar indi. Vay, ütkender. Asyapai, hali biz bitti. Kanalı ödüm. Ey Allah kayım. Of, Murad'ın kitapları düşürdü. Ey, biz yakına оқырға başlandık. Evet, afarindar. Men hezge bugün ödüm de oşu ensiklopediya turahında hülerge yiyinayным. Ensiklopediya. Ensiklopediya. Buna qaragıdalı. Buna bol Башқұртстан Республикасының энциклопедиясы. Оны бірінші тапқыр 1995 елда дүния көрә. Ого. Быйыл уға хатта 20 ел болып кеткен. Энциклопедиялар республикабыздың тарихы, географиясы, иқтисады, тарихи шәхестәре турасында ентекле мәгълүмат табырга була. Бuna мәсәлән, Асия апай, қазіргі уақытта кім китап оқып отыр? Бұна компьютер, интернет бар. улай тимә Мұрадым. Башқұртстандың энциклопедиясы 7 томда бастырылған. Тимәк оқушылары бик көп. Том, немеке ол болады Том? Том немеме? Ана Мұрадым білелер. Интернеттан қарахында. Мен оны былай айта білем. Бірінші китаптан тұра. Бұна 1 том, бұна 2 том, бұна 3 том. Қалай оқылыһың Мұрадым? Һез беләһегеҙ бит? Башқұртстан энциклопедиясы нәшриятында 20 ел эсендә 13 том энциклопедия дөнья күргән. Әлеге көндә Мостай Кәримдең тууына 100 ел айканлы Мостай Кәрим энциклопедияһын нәшр итәргә йөриләр. Теге якам, бұл якам. Шуны язған Асяпай. Ул ұзақ баласақ. Дөрес әйтәһегеҙ, ә үҙҙәре китап уҡымайбыҙ дигән булалар. Һез беләһегеҙме, интернеттагы энциклопедия нисек атала? Юк. Википедия дип атала. Википедия. Башны кетегендері шул мені. Шулай шул Мұрадым. Википедияның башҡортса бүлеге 2002 йылда барлыҡҡа килә. Унда энциклопедиялағы кеүек бөтә мәғлүмәттәрҙе лә табып алып була. Әйдәгіз кіріп қарайық. Өйҙә һуң? Башҡорт Википедияһына һәр бер кеше үҙенең мәғлүмәтен мәҡәләләренә өҫтәй ала. Бында барыһы ла тигеҙ хоҡуҡлы. Уға инде 10 йыл булып киткән һәм был сара айҡанлы Өфөлә хатта Вики һабанты үткәрелгән икән. Бына ҡарағыҙ әле, Аҡмулла тураһында ла мәғлүмәт бар бында. Күрәһегеҙме? Әйе. Өмә нимә тураһында? Төрлө ҡалалар, илдәр. Асяпай, Башвикала һүрәттәр бармы? Аңлағанға ишара үҫкәндәрем, йән һүрәт ҡарайһығыҙ килгәндер инде, эйеме? Әйе. Улай булғас, әйҙәгеҙ ҡарайыҡ. Бандай китапты сәғәттәр буй уҡырға була. Тормошта ла шулай булһа икән. Һылыуҡай бәхете өсөн көрәш. Һылыуҡай? Минән кеүегерәк. Һинең кеүек? Ниңә? Һылыу түгелме ни?
Бик һылыу түгел шул. Түгел? Хәзер. Хәзер нимә әйтерһегеҙ? Устук, һинең китабыңда шулай язылганмы? Ой, унда нимәләр генә яҙылмаған. Хәзер һеҙгә лә күрһәтәм. Юк, һин безгә күрһәтмә. Безгә укырга кирәк. Юк, беҙ китап уҡып тормайбыҙ. Беҙ китап уйнайбыҙ. Яп-ягай гына бит ул. Аждаһа булһа, батыр егет булһа. Ә иң мөһиме, һылыу ҡыҙыҡай кәрәк. Устуҡай, һин ниңә унда мендең ул? Беренсенән Остаҡай түгел, Һылыуҡай. Икенсенән был ағас түгел, Һарай. Минең бында уҙа аждаһа һағылай. Нимә аждаһа? Һылыу ғына ҡыҙҙы харап итәһеңме? Устуҡай, ҡайһыбыҙ уҫал аждаһа инде беҙҙең? Әлбиттә һин. Ә нимәгә мин? Сөнки сыпсырыҡ. Батыр егет. Оу, батыр егет, ярҙам ит инде, зинһар. Туҡта, һин тағы аждаһа менән алышырға тейешһең. Кем менән? Һорос менән. Ярар, мин йәһәт кенә. Минең бер ҙә уҫал аждаһа булаһым килмәй әле. Шулда булдымы ни, уй? Ә мине кем ҡотҡара? Һорос, нимә булды? Теге Һылыуҡай ҡайҙа? Ағас башында көтә. Һарайҙар. Һорос, әйҙә һин минең ҡотҡарыусым бул. Сыпсырыҡ аждаһа булыр. Һин генә азат итә алаһың мине. Китабыңдың аҙағында алыҫмы әле? Ә был батыр егеттән тора. Тимәк алыҫ. Борсолма! Ҡалғаның бар, ҡалғандары бүстәк кенә. Килешә үҙеңә. Был һине тағы ла ҡыйыуыраҡ итәсәк. Һорос, әйҙә. Был минутты бик оҙаҡ көттөм мин. Кем шул аждаһа менән алыша инде? Һуңғы тапҡыр күрһәтәм. Сыпсырыҡ ошонда тороп тор. Ә һин эргәһенә баҫ. Аждаһа булырһың. Ә мин ҡыйыу егет. Ә кем һылыу бу ҡыҙыҡай була? Әйттең һүҙ. Әлбиттә мин. Батыр егет? Һылыу ҡыҙҙымы? Бер юлымы? Китапта улай яҙылмаған әлбиттә, ләкин шунһыҙ булмай. Иғтибар. Ура! Һылыуҡайҙарға азатлыҡ! Ҡотҡарығыҙ! Аңламаным. Устуҡай, һин ҡайҙа? Бында мин. Унда нимә эшләйһең? Нимә? Эшләй? Биҙрәлә ултыра. Устуҡ, әле һин Устуҡаймы, әле һылыу ҡыҙыҡаймы? Мин әле ҡоҙоҡҡа. Мин йөҙә белмәйем. Бәләкәй генә ҡороҡ менән ҙур Устуҡты һөйрәп сығарырға кәрәк. Нығыраҡ тотон. Әйҙә! Опа! Тағы! Саҡ ҡына! Их, сыпсырыҡ, һинһеҙ булмай. Ярҙам ит. Хәҙер тағы китап уйнарғамы инде? Мин ҡайҙа ул? Һин беҙҙең менән, Устуҡай. Мин башҡа уҫал аждаһа булмайым. Минән дә батыр егет сыҡманы.
Мине кем ҡоҙоҡтан сығарҙы? Тотоғоҙ әле мине? Һеҙҙән шундай ҡотҡарыусылар сыҡты. Минең бындайҙы бер китапта ла уҡығаным булманы. Беҙ башҡа китап уйнамайбыҙмы ни? Уйнайбыҙ. Минең өйҙә тағы бер китабым бар. Детектив тип атала. Интернет киңлектәрендә балык һымаҡ йөҙөү ул маҡтаулы эш әлбиттә. Ләкин китап уҡыуҙы оноторға ярамай. Аҡыл башы китапта тип юҡа ғына әйтмәйҙәр бит. Бына беҙ ҙә бөгөн ҡыҫҡа ғына ваҡыт эсендә әллә күпме кәрәкле мәғлүмәт белдек, шулаймы? Ә хәҙер беҙгә хушлашырға ваҡыт. Һау булығыҙ. Тыныс йоҡо, ҡыҙҙар, малайҙар. Аҡыллы булығыҙ, осрашҡанға тиклем.